Boleh pergi ke Pulau Penjor Baru ke kesan yang kena channel ke jonga ngangit pepidon hakemet ke koi pekia de perlok sing baban page video do ban kur klang ma pin ya ba ke jing tip ke bapura ba kunjuru so ba subscribe ya kena channel ke jonga de perlok mata ke video ngani thui pitch phang ka we ke thei samla khasi ke ban kong na po ke jala me khalia ke jongi ke ba contest ha ke India best dancer haswa ba contest Steve Jerwa perlok barok ngitip yo Steve Jerwa udai unong syat ubat bitam na po ke jala me khalia ke jongi bat ulwan ra ru ya kanam ke borom ke bakrau ya ke jala me khalia ke jongi da ke ba ujob ya ke India best dancer season 4 how no snam ada sau hando ya kan epat amdon batin ang don sa iwe thei samla khasi iban nongkong ban contest ha ke India best dancer kene ke samla nong syat ke ban nongkong na po ke jala me khalia ke jongi kara ya kanam ke borom ya ke me khalia ke jongi 4 Judon ki nongshat na kajala jongi baya kontes haki platform bahe kari India. Perlok hakasnam arjar peu lasdang ya ka India best dancer season 1 ka samla kan the ke bakateng da pisha kharbani ka banokong na kajala mikhalia banlek ya kontes haki India best dancer. 4 tibha ya ki detail chapang kane hado kano ka poi patkasha eliminate hanrei ya ka audition ka bala ai ka lasha select banlek chakmat ke India best dancer season 1. Hoi kampoi sekatong hakane ka show Henry ka longpat ka we ka samla khasi ka ba mi khman nongkong na ka jalla mikhalia hakum kine ki reality show ba he hapo jongkari India omtang ha ke India best dancer season 1 kane ka samla ka contest Henry kane ka samla ka contest pat sa ka we pat ka reality show ka ba he po jongkari India kata de ka dance India dance Henry hang ne ru da ka jing snubong ine samla in po sekatong isa eliminate no ha ka top 10 Henry ini samla watla il tresitom hadu kata ru impaunam kumba paunam Steve Jerwa namar ba imyo manra ya kata ke jingjob Henry yakum kini ki samla ba don kasam ki samla ki basur ngindai balklet ya ki kam ki jongki khantam ya kada pisha karbani ba longru isamla ba nongkong ban mikmat aga jela mikhalia ke jongi